1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18, 19, 20. ay! Isa, Siya. Tama. Tata. Tay. Hintay. Patay. Patayin mo na. Ayun na, isa. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Anim. 5. Lima. Anim. Ito. 4. 6. 10. yay! Yay. My name? My name. Ano my name? Ang sunod?